E ciao, che bel chi te stots er della parteda til Muhu, ni sguard dad oz. Ea, Muhu! Probabel sast ussa er giò che animal chi manetsch. E precis, in chi dat fich savens cotter nus in Svizra, la vacha. Ni, scu nomnas te ella? Sterla? Ni forsa muia? Fiss dir eminent tot endretg e dependa angal an che mument chi te la nomnas uscheia. Vadè, sterla, muoia, gianitscha, vacha, qua s'poja svelt perder la survista. Alla fin discuorrina nempe adüna da la listessa bestia. Als differents noms dovraina alla fin impustüt per differenziar quant veglia cha la bestia es. Ün pa sco pro no umans, poppin, uffant, teenie, creschü o lura genituors. Cur cha üna vacha nascha, tilla nomnaina sco prüm vadè. Ün vadè paisa 50 kils ed es sco eir tü stat nouv mais aint il vainter da sia mamma. Davo cha'l vadè ha festivà seis prüm anniversari, vegn el nomnà sterla. Ün on plü tard, ill'età da dus ons, dvainta our da la sterla lura üna muoja. Cun trais ons es la muoja lura fingià bod creschüda e vegn da qua davent nomnada gianitscha. Uschè svelt ch'üna gianitscha tschüffa uossa seis prüm vadè e dvainta uschè svess mamma la prüma jada, tilla nomnaina lura finalmaing vacha. E be üna vacha dà alla fin lura eir lat. Damai, vacha nomn'ins ella pir cura ch'ella davainta mamma e dat latg pils sis pitschen. Latg. I savess co chi vo a te, ma ia va nun detg gugent latg. E bevel perquei prest mincha di. Ni chi ha mai latg anix in otra furma, sco per exempel caschiel, pancc ni jogurt. Ed er schi nox savagna ussa perche chi la vacha dat latg, vainsa betg anc scleria scu chi ella fo quei. Perquei neiras ouras da dar aint in chit aint davains dalla vacha. Che culur ha la naiv? Alp. Che culur ha palperi? Alp. Che culur ha nüvlas? Er alp. Che baiva la vacha? Na, nö lat. Er üna vacha baiva aua. Vachas mangian erba e baivan aua. E landerora fan buatschas e lat. Per chattar ora co cha quai funcziuna, daina ün tschüt aint in üna vacha. Cur ch'üna vacha maglia erba, placha quella quasi amo intera aint il prüm da quatter stomis. Quist prüm stomi ha nom buttatsch. El es bod uschè grond sco üna bognera ed ha lö per 60 kils pavel. Aint il buttatsch spettan bleras milliardas bacterias. Quellas rumpan lura l'erba in pitschanischems tochins e fan pront l'erba per gnir digerida. Dal buttatsch va al pavel lura aint il seguond stomi, al reticul. Quel fuorma e trametta pitschens gnocs da pavel inavo sü aint in bocca. Là po la vacha lura tals tschiccar amo üna jada. Quai ot fin nouv uras mincha di. Vachas tschiccan lur da mangiar dimena dus jadas e vegnan perquai eir nomnadas rumagliadras o per tudais-ch Wiederkäuer. Cun tschiccar amo üna jada l'erba prodüa la vacha lura mincha di fin a 200 liters spüda. Üna bognera plain spüda da vacha dimena. Quista pappa dad erba, tschiccada tras e tras, riva lura jo aint il terz stomi, nomnà tschanföglia. La tschanföglia tira ora l'aua da la pappa e te la trametta lura inavant al quart ed ultim stomi, la magliana. Davo cha'l quart stomi, la magliana, ha fat sia lavur, stumpla'l il rest da la pappa aint il bögl stret. Quel piglia tot quai cha'l corp sa dovrar e metta quai aint il sang da la vacha. Scha üna vacha ha mincha on ün vadè, lura prodüa seis üver lat. Al sang plain nutrimaint frais-ch va lura tras l'üver da la vacha e güda là da far al lat frais-ch. Schi va propa bain culla vacha, dafatta passa 20 liters e quai mincha di. Nossas vachas, lur quatter stomis e bleras milliardas bacterias fan dimena la vaira lavur. Bun, per tgnair adimmaint amo üna jada, da l'erba fin al lat es üna via lontana chi maina tras buttatsch, reticul, tschanföglia e magliana. Bun, ussa savainsa cura chi la vacha dat latg, scu chi ella producescha el ed ussa lainsa gnanc saver scu ch'ins rebeglia che latg or dalla vacha, u be? Cler, cun munger. Nin strign, però stragn. Surtot pi bod mungevan ils pocs a man. Betg uscheia ozendi. Ossa datti roboters chi surpeglian quella lavur. Er uschè egn ho la famiglia de Marmels a Persoz. Quai han ils dus frars Gino e Ronny che habiteschan sin in bogn puril el Sursès. E quai ei la vacca preferida da Gino, la Gina. E naturalmein ha er Ronny ina vacca preferida, la Romy. Ellas duas ein oz schon vegnidas mulschidas. Normalmein vegnan las vaccas mulschidas duas ga a di, ina ga la damaun ed ina ga la sera. Il special el nuegl dalla famiglia de Marmels ei ch'ellas san decider sezzas, cu ellas lessen ir a schar mulscher. Dus poni per franc e schi vuotan poni eir anche anche daplè. I ei in vuler pervoi da quei indrez cheu. Quei ei in roboter da mulscher. Grazia a quel va tot automaticamein senza che la pura ni il pur ston esser dentuorn. Mo co sa il roboter sche la vacca ei schon vegnida mulgida ni buc? Pervia da quei pedometer vid ils peis dallas vaccas. Quei ei in chip che rimna datas sco per exempel sche la vacca ei schon stada a schar mulscher, con bia pass ch'ella ha fatg oz ni sch'ella ha schon giu il dessert aschinumnau cuort. E sil computer vesa la famiglia de Marmels sche tot ei en uorden cun lur 52 vaccas ed il latg ch'ellas dattan. Mo tgei eisi sch'ina auz buc giu gust da dir schar mulscher? Allora legiainsa giainsa ora metteran da là. Il roboter realisescha era da sez cu ha buc pli en latg egl iver dalla vacca ed el sto calar. E strusch ch'ina ei a fin stat schon la proxima en colonna. Gl'emprem schubergia ils tettels e suenter tschitschau il latg. Lez fa dil reminent in detg viadi atras il nuegl. Il latg va da conserve ed ei tocca tancla, vegn freit sia volver ed è en tanc. Quel riva da co giu e si va volante. Quel vegn da co giu, si va da co, da co aint. Numnadamein en quei tanc sin rodas cheu. Cun quel vani mintga gala damaun en Senaroia. E tochen ch'igl ei aschi lunsch, vegn aunc fatg in tec termagls. Passa 20 liters a di dat ina vacha, ina detga prestaziun. Gist 20 liters bevissa be mintga di, però sche in dus glas, schon. Ma è che insomma san, i manetg latg fiss gion sesez pils vadels e be per nocs cristians. Il meglier dumandainsa co gist enzatgi chi vegn endretg ordlonder. Ciao Florina! Hoi Elin! Te es già ina experta da nutrimaint ed am sas franc responder quella dumonda. È latg insomma san per nocs? Id es grev da dir güsta schi o na, però nudritüras d'üna dumonda da la quantità a la fin. Il lat ha aint blers vitamins e minerals, quai es ün grond avantatg. Nus vain per exaimpel il calzium chi'd es important eir per l'ossa o pels daints. Nu vain protein, nu vain energia cha nos corp douvra. Però i douvra adüna ün pa già la retta cumbinaziun, ün prodot sulet o ün nudrimaint sulet nun nun es saun. E che chi douvra eir amo es il movimaint, il sulai, impustüt eir per l'ossa, perche nossa ossa ve also per la perche l'ossa dals uffants vegn düra o resta düra, douvri eir il movimaint e chi's va ora a giovar, a chaminar, a far sport etcetera. Puh, che cletg! En quel cass sai anc adegna bever chi e là in glas latg. Engraz fitg Flurina. Ciao ciao! Ciao Elin! Sch'ins ho dentant er gugent il gost dil latg, gliez è puspei in'otra dumonda. Ozendi datti gia er ina massa alternativas pil latg da vacha. Per exempel avagna ni soja. Ma gostins er la differenza? Quei vain lia saver da vus oters. Also, Ich weiss, was ich habe. Lucia, creis che per in latg? Ich crei quel da Hafer, also i vegan. Hafermilch, habe ich das Gefühl. Und ich glaube Kuhmilch. Vacha. I crei chi è latg da vagna. Vacha. Ich crei da vagna. Also igl es normal latg, also dalla vacha. Igl es eir normal latg da la vacha. Igl es halt il spezial latg. Lu empruo inaga. Quei ei vegan. Hafer. Ja, ja, Avagna. Ich Hafer. Avagna. Kuhmilch. Gut. Hafermilch, gut. Quel dalla vacha. Also, ja. Eir quel da dalla vacha. E ich crei eir quel dalla vacha. Ti veist, navot uschè simpel da tigner da part il latg da vacha e quel da vagna. Per me gosta il latg il meglier bel chod e con tschigulatta. Tant a me per oz, Jäger Tegier e dal della bella fin d'emda. Ciao ciao!